Үтүө күнүнэн! Хас биирдии дьиэҕэ маннык ватнай палочка баар. Бу ватнай палочканан биһиги сыалай үс дорҕоону туруоруохпутун сөп. Бастакы дорҕооммут с дорҕоон буолар. Оҕобутугар этэбит. Тылын тииһин аллараа тиистэн ынтар уурар. Уонна бу палочканан баттаан бараммыт күүскэ салгыны үрэбит. Иккис дорҕооммут ш дорҕоон. Ш дорҕоону саҥарарбытыгар биһиги тылбытын чааскы курдук оҥоробут уонна палочканы туора тутан бараммыт, тылбыт анныгар уураммыт күүскэ эмиэ салгын таһаарабыт. Сөп. Үһүс дорҕоон. Бу дорҕоону саҥарарбыт үөрэтэрбитигэр биһиги д оҕону түргэнник д д д д д диэн дорҕоону саҥаттарабыт уонна бу кончигынан тылбыт алараа түтүн хапсатан биэрэбит оччоҕуна бэйэтэ р дорҕоон тахсан кэлэр. Дьэрэ боруобалаан көрүөххэ д д д д д д Бастаан д д д д др диэн дорҕоон тахсыа, онтон ырааһырдан р дорҕооҥҥо көһүөххэ сөп. Көрсүөххэ диэри.